pagayam mga subaybay ti daytoy nga broadcast Nathaniel Banggad nga may mga danon man kada kayon iti napintas nga adal may panggap iti TBC tayo. Kagayam iti nagkalabas nga panakaadal uno panagi-broadcast ko kadag iti banbanag nga masapol nga maamuan tayo iti may panggap iti TBC tayo. Karito ket masapol nga nayon tayo manen iti panakamo tapno agtultuloy latta iti rigta tayo nga mangururay ken mangusaren iti TBC iti pagbiitin laing na tiyempo. Iti nga gundaway gagayem kayat kuman nga ipadanon kada kayo iti kang runan unay nga banag nga masapol nga mapasama kada kayo kadag ito nga tiyempo agsipud ta datayon kadag iti maudi nga bulbulan iti panangitid kadag iti libre nga account iti TBC gusto nga dawatik man nga alistuyo ko magagayem tapno no maabutan nyo dito nga bonus o dito nga libre nga account. At dito nga account gagayem at kalpasanan nga agsira dito gumatang kayunton iti kabukbukodan yung TBC uno iti kringle nga nagrigaton gagayem magsipod ta mapantayan to ni Jay gustong nga presyo na no anyaman nga gatad ti tangal daw isuntod di panaggatang yo. Manipud itayong ganan to no December gagayem at libre pa lang daytoy ilang arami din tayo manglukat tayo ti account tayo jay Kringle Cash Back Office o di Kringle account nga kun kunami kadeti ket bayadan di admin fee nga requirement no required ket kalpasan gagayem yuray mo ingga natin November ket makita to ni jay account mo jay patag ti 2,000 nga dolyar nga isok naalam kas bonus mo iti distribution phase iti nga TBC. Kagayem sumagmamano lang nga bulan en kasin ka rin ni admin nga dito TBC ket mausar tayon ton kadag iti so amin nga paggatangan dumteng iti 2020 ket kasti ko nami kagayem nga padaan pada kayo nga dito iti economic phase iti commercial stage kahit nasa kon gagayem oray din tuntun ti panggatgatangan ti nga TBC awaten dalto nagsipud ta inakseptaren dagiti amin nga merchants sa interamin ti nga lubong. Isu nga kahit ko gagayem nga kilalistuyo ko iti panakalay tapno no manayunan dagiti kinabak nang yo dumteng ti nga bulan no gundaway nga panakausar ket maragsakan tayo gagayem nagsipud ta ti lang arabilin tayon amin itong tartarigagay tayon ket mapasamak to kastan agsipud tan addan iti usarimon nga ibayad mo unay gatang mo kadag iti amin nga kayat mo nga gatangen nga may panggap iti panagbiag mo ken kastamot tin gagayem addan iti pangbayad mo kadag iti serbisyo isu nga maipay no maiserbisyo no maitid dagiti kakadwa nga TBCians tin taramin ti nga lubong. So gagayem ti nga gundaway kaya't kung ulitin dagi punto nga makamakam yo kuma no yal alistuyo iti panag-registeryo tatata libre pa lay itid nga bonus nga patag ti $2,000 ket no isupplement ta gagayem ti kwarta tayo ko ta nasurok nga sangagasut nga ribo ket may sapay nga banag no kayat mong maadan iti dakdakkel pay nga gatad jay kaya mabalin mo iti gumatang at kadag iti nga tiyempo gagayem ipateg na laeng ket sangagasut nga dolyar maadaan kan iti maysa nga TBC nga daytoy ket milyonen iti pateg na nagdakkel nga kinabak nang gagayem ti mayted na daytoy no maadaan kayo kadag itoy nga tiyempo ket dakunay kaadwenan ti nga gundaway nayunak tuman sumaganad nga tiyempo ket agyaman nak tingay panagdingeg ket si waya-waya kay kumang umawag uno agsaludsod kanya pa iti kayat nga maamuan mi panggap iti TBC. Iti pagayam yo Nathaniel Banggad ang Diyos ak tagina katakay amin gagayem. Thank you and God bless you.